kohe pärast meie väikest vestlust näete te Tallinna televisioonis Kalev Lepiku dokumentaalfilmi Linnahallist. Taavi Aas, teie olete selle dokfilmi juba ära vaadanud. Kas tuli midagi tuttavat ette? No tuttavat oli muidugi filmis päris palju, et väga palju uut või sellist, mida ei oleks enne teadnud, seda vast ei olnud, aga väga hea film selles mõttes, et sinna on sisse kirjutatud kogu see ajalugu, kõik see võlu ja valu, mis on selle Linnahalliga kaasas käinud alates tema ehitamisest kuni tema tänapäevani, nii et ma arvan, hea tempokas film ühest objektist Tallinna linnas, mis on tõesti näinud igasuguseid aegu, igasuguseid üritusi, ja ma arvan, et kõigile hea vaadata ja meenutada, mis tegelikult on toimunud, ja eksalt jookseb ka tegelikult meie ajalugu läbi. Samas osad inimesed on arvanud, et võib-olla ei tasu Linnahalli, mis näeb siin ikka väga uhke ja monumentaalne välja, nüüd taastada nii väga. Ma loodan, et pärast selle filmi vaatamist ja neid meenutuste nägemist, need inimesed ka muudavad oma arvamust. No Linnahall on kahtlemata üks tõesti monumentaalne objekt. Ta on saanud ka arhitektuuripreemiaid ja tunnustust ja me kõik teame, et ta täna tegelikult on ju kaitse all. Nii et ma arvan, ei saa juttugi olla selles, kas teda taastada või mitte taastada, teda tuleb igal juhul taastada. Tänapäev loomulikult seab oma tingimused sellele taastamisele ja need mõtted, mis meil täna Linnahalliga on, ma arvan, et need haakuvad kõige paremini sellega, kuidas tänapäeval üks selline suur kontserdi konverentsikeskus võiks tulevikus tööle hakata, et ta saaks taastatud, et ta saaks tööle hakata efektiivselt ja tõesti, et selline oma ajastu sümbol ja sümbol, millest on meie lähiajalugu väga selgelt läbi jooksnud, kõik sündmused on siin tegelikult selles samas majas toimunud, et ta saaks korda ja saaks taas kasutus. Kui kaua aega on Tallinna linn tegelenud selle nimel, et leida õiged investorid, need on jälle kadunud ära, on leitud uued. Kaua te olete tegelenud Linnahalliga? No Linnahalliga tegeletud on ikka väga pikalt, et võib öelda, et 2000-te alguses tegelikult on ju lahendusi otsitud. Veel enne seda, kui ta tegelikult kinni läks, enne seda juba otsiti lahendusi. Aga sellest filmist tegelikult saab järeldada seda, et selle Linnahalliga on kogu tema ajalugu on olnud üks suur tegemine ja mõtlemine ja hakkas see pihta juba tükka aega aastaid enne olümpiamänge, kui hakati sellest objektist mõtlema, nii et see ei ole kunagi olnud lihtne objekt, aga kõikide suurte asjadega ongi niimoodi, et nad ei ole kunagi lihtsad. Nende tegemine võtab kaua aega, nende rekonstrueerimine võtab kaua aega. Aga kui ta on olemas ja kasutuses, siis on kindlasti kõik selle üle rõõmsed. Filmis need inimesed, kes on olnud seotud väga pikka aega Linnahalliga ja need, kes seal praeguseni tegelikult töötavad. Kõikide jutust kõlas optimism, et nüüd äkki lõpuks ometi saab Linnahall korda. Mis selle optimismi põhjuseks on? No esimene asi on tegelikult see, et tõesti me püüdsime ju pikalt leida siia investorit ja ikkagi see objekt on nii mahukas, et investorit siia leida ei õnnestunud. Ja ma arvan, et see oli õige otsus, et me selle investori otsimise lõpetasime ja tegime otsus, et linn teeb selle ise korda. Aga täiendavat optimismi või sellise erilise tõuka annab muidugi see, et ka Vabariigi valitsus on selle projektiga kaasa tulnud ja valmis seda kaasfinanseerima, nii et ma arvan, et kahe peale kokku valitsus ja Tallinna linn saame me selle asja tehtud ja see ongi tegelikult see optimismi põhjus, et me enam ei otsi midagi, vaid me oleme otsustanud, et me teeme ära. Selles filmis on ka korraks näidatud seda, kui peaminister koos rahandusministri ja ettevõtlusministriga ja ka teie olite seal saabusid Linnahalli. Üks asi on see, mida meie kuulsime seal, mida nad rääkisid. Aga kas pärast oli näiteks omavahelises vestluses, mida arvati Linnahallist ja tema olukorrast? No tegelikult me olime sellest rääkinud juba enne, kui me sinna läksime. Nii et ütleme, et see koos seal käimine, see oli nagu iibiale punktipanek.
aga nendest eelnevatest vestlustest loomulikult üks asi, mis on väga pikalt ju läbi kõlanud, on see, et Eesti vajab konverentsikeskust. Küsimus ainult selles siis, et kus see konverentsikeskus on, kus on tema täpne asupaik. Aga kui me saame kaks asja korraga, me saame korda ühe suure kultuuriobjekti ja me saame sinna juurde konverentsikeskuse, ma arvan, et need kaks asja üksteist ainult täiendavad ja tegelikult vaat sellistel teemadel on meil ka varem olnud ministritega juttu. Ja film lõpeb väga positiivse noodiga, et see oli 2019-2020 on uus linnahall lahti, avatud. No ma arvan, et me täna oleme sellises graafikus, et võiks unistada tõesti, et 2020 või 19 oleks linnahalli uksed taas avatud. Me teeme selle nimel tööd ja ma väga loodan, et see kõik ka niimoodi läheb. Ja nüüd, kui me oleme nii positiivselt rääkinud linnahallist, on ülimaeg näidata ka televaatajatele sellel aastal valminud Kalev Lepiku dokumentaalfilmi Linna hall. Tegema hakkasime, siis oli meil see mõte, et noh, keegi ei teadnud juba täpselt, mis selle sadam aladega igal pool oli Vene sõjavägi ja sadam ja igas tööstused, et oleks tore, kui tulevikus oleks hoone nagu üks suur küngas keset mereäärset parki. Juba tookord, kui me kunagi kesklinnale tegelime, siis meil oli ettepanek nagu seda vett kaevata siia sisse poole, et ta nagu vesi tuleks nagu rohkem majade vahele. Aga eks see jääb ka niisuguseks paljaks unistuseks, sest praegu tundub, et see suur ala, mis jääb siit linnahallist ida poole, see ehitatakse paksult hooneid täis. Ja küllab sama saatus tabab ka siis neid alasi, mis on kaelpool vanad kalarunda. Need on nagu kaagi juba nagu arendajatele maa müüdud ja küllab siia ehitatakse ka kortermajad. Nii et mõnes mõttes see linna avamine merele, ta on praegu kõige rohkem avatud. Et võib-olla 20 aasta pärast on jälle suletud, ainult et siis sadama ja teasooned asemel on kortermajad ja äri. Kui vaatame 30. aastate lõppu linnakaarte, siis me näeme, et tegemist on tühja rannaalaga, võib-olla mõned väikesed hütid seal olid. 70. alguseks oli seal üks maha jäetud tehas, õigemin ühed tehase laod, elevaatori laadsed kolm suurt hoonet, kus siis hoiti põlevkivi tuhka, mida teatud sideainetega rikastati.
See on kindlasti äärmiselt huvitav dokument. Ilmselt 1970. aastate lõpust või 80. aastate algusest mõeldud oli linnahall. Linnahalli juurest muuses rajada otse tee Viru hotelli juurde, Viru ringi peale, mis oleks tähendanud merepuiestel mitmete vanade ajalooliste hoonete maha lammutamist. Ja me näeme, et peale linnahalli oli siia kavandatud mitmeid teisi hooneid, Merevaksal, kaubanduskeskus, siia oli plaanitud veel puhke- ja spordikeskus, jõusaalid, mis tegelikult kõiki jäid tegemata. Samuti kohvikud. Siin oli veel ka hotell Bastion, peaks olema küll nõrga veega, rajada veel mereäärde hotellid. See kõik ja messikeskus, see kõik jäi ju tegelikult tegemata. Antud objekt on küllaltki sportliku kallakuga, siia tuleb jäähall veel sisse. Omal ajal sai TPI spordihooned tehtud, võibolla need faktorid natuke mõjutasid ka, et nüüd see kool just sattus sinna minu laua peale. Rainer Karp, teil tuleb kindlasti ka linnahalli ehitusel tihti peale käia. Eks ikka arhitektil tuleb ehitusplatsil käia. Praegu muidugi on see, nagu näha, on ehitus veel selles staadiumis, kus põhiraskus jääb nagu konstruktorite inseneride kanda, nagu iigelteras konstruktsioonide kokku panemine. Aga eks ka arhitekti küsimusi on juba laekunud. Siin laotakse välisseinu ja välisseinades olevat dolomiiti pannakse juba paika ja kord nädalas või paar kord nädalas tuleb ikka siin käia vaatamas, kas või selleks, et lihtsalt iseseisvalt ehitajaga kontakti hoida. Eks siin sai nagu ehitusel käidud küll iga nädal mitu korda ja kogu aeg olid mingid jamad, aga kui ikkagi 1000 mitte midagi teha oskajat korraga siin peal siblivadega, siis ega siis midagi ei aita. Rahvast on teil appi nüüd tunnud nii palju, et kas nendele kõigile tööd jätkub? Jah, tänane päev on võibolla tõesti selline erakordne päev. Kui meil harilikult on iga päev koos ühiskondlike abijõududega kuskil 1200 inimest, sellest põhitöötajad 1000, siis täna on meile appi antud kuskil 1300 inimest veel täiendavalt juurde. Need on kõik Eesti ehitusministeriumi allüksused, trustid, tehased, kes on saatud appi meile ühiskondliku jõudu, et tänase päeva jooksul anda linnahallile puha silme. Tellitud oli meil üks tüüpiline spordihoone 6000 pealtvaataja ja hokkisaaliga, nagu neid ehitati Vilniuses Riias üle Nõukogude Liidu. Aga tegemise ajal me viskasime selle hokkisaali välja ja kuna läks suureks olümpiarabinaks, siis meil nagu projekteerimisaal praktiliselt niisugust tellijad põlki, kes midagi võiks käskida või nõuda. Tegime siis nagu täitsa oma ära nägemise järgi ja sai vabalt teha. Вы один из тех 6000 счастливчиков, кому достались места в зале нового спортивно-зрелищного комплекса на берегу моря. Городской холл. Таково название этого комплекса, где будут проходить и спортивные состязания, и концерты, и массовые общественные мероприятия. Это то общественное здание, которого долго не хватало столице Советской Эстонии. Tavaliselt arvatakse, et linnahall ehitati valmis seoses olümpiaga aastal 1980, aga nimetatud Eesti NSV riikliku ehituskomitee toimik, see on aastast 1972, näitab, et mõtted linnahalli rajamise koht on siiski märksa varasemad. Me näeme, et see toimik on juba dateeritud 1972 aastaga ja siin on siis erinevad variandid, kuhu seda linnahalli oleks võimalik paigutada ja miks. Kõige esimene ja eelistatum koht on tõepoolest, kus ta ka praegult asub. Kokku oli tegelikult 9 plaani, kuhu linnahalli oleks võimalik ehitada. Seoses olümpiaga tuli kaas põhja vajutada, ehitus kuulutati komsomoli löök ehituseks ja kindlasti tuhanded või pigem 10 000 tallinlased on seal ikkagi ka tuhandeid töötunde teinud mitmesugustel koristustöödel ja sellistel lihtsamatel ehitustöödel.
Tallinna linnahalli ehitusplatsile olümpiaobjektile kogunes arvukas hulk noori, et kaasa lüüa üle vabariigilisel komsomali ja noorte laupäevakul, mis on pühendatud NSV Liidu konstitutsiooni päevale ja ÜLK nüü 61. aastapäevale. Paljude noorte soov on toetada üksmeelselt ja entusiasmiga vabariigi noorte tootmise eesrindlaste ja komsomali aktiivi kokkutulekust osavõtnud talgatust, väärtuslikku ettepanekut, et anda omapoolne panus 10. viisaastaku 4. aasta ülesannete täitmisse. Nad käsusid väga osavalt ära selle olümpiaehituste laine, mis Tallinn tänu sellele olümpiale. No mis see olümpiaregaid siis ikka on ja lõpuks, mis tast üldse sai, eks ole? Ja aga ehitused olid vägevad. Üksnest ühest ehitusäärest teise on tükkmaad kõndimist. Kui aga heidad pilgu tulevasse amfiteatrisse, kus ekskavaatorid istepinkide alla süvendid kaevavad, alles siis taipad imetlusega, mida Tallinn siit õieti saab. Peasaal oma suurusega lausa rabab. Iga kandi pealt hakkas kohe silma, et linnahall võtab ilmet. Kõikel oli näha töömehi inimeste liikumist, kuid mida endis lausa otsida, see oli tööd tegev mees. Otsustage nende filmikaadete põhjal ise, on see tööjõupuudus tõesti peamine. Ei usu, et ükski nendest töömestest tahaks passides oma kuupalka välja teenida. Küllap kiruvad nemadki töökorraldust ja varustamist. Omal algatusel nii suurel ehitusel ka midagi ei tee. No linnali ehitamine käis väga kähkusel pidi pinnast täitma ja see võttis oma aja ja lõpuks nad ikka jäid omadega päris enni. 40 lendas peale ja suured auväärsed külalised saabusid kohale. Linnahalli valmides tuleb meri kesklinnale lähemale. Enne kõike tähendab linnahall aga 6000 kuulajat vaatajat mahutavad saali, kus tänavu suvel peetakse Eesti NSV 40. aastapäeva pidustusi ja olümpiaregatti kultuuriüritusi. Pool amfiteatrit on meil siin näha selja taga. Ringgalerii, tehniline galerii, nagu teda nimetakse, selle ehitusliku ehituskonstruktsioonid on täielikult lõpetatud, on jäänud veel osalised viimistustöid teha ja galeriis käib juba seadmestiku montaas. No see suur ruum vajab ka head valgust. Jah, valgus on siia tõesti projekteeritud võrdlemisi palju. Starvestades viimased nõuded värvitelevisiooni jaoks on valgustus tugevus projekteeritud 2000 luksi. Nii et siin on valgustuse varieerimise võimalus on võrdlemisi. Nii, ja siin see linnahalli kontsertsaali valguspult siis asub, mis on aastas 80. Esimesed 5 aastat, aastast 83-88, toimetasin ma selle puldi taga. Aastal 83, kui ma siia tulin, töötas siin kuskil 630 ringis olid inimesi. Nüüd on järgi jäänud 11. Lükkame kontsertsaali valguse sisse, nii pole kui praegult annab lükata. Need asi toimib veel ka tänapäeval. Reede 27. juuni. Tallinna olümpiaobjektide rajamisest osavõtjad on kogunenud kultuuri- ja spordipalli avarasse saali miitingule, millega tähistatakse olümpiarajatiste valmimist Tallinnas. Presiidiumis on vabariigi partei ja valitsusjuhid eesotsas seltsimeeste Vaino, Käbini ja Klaussoniga, partei, töö- ja sõjaveteranid, tootmise eesrindlased ja Tallinna olümpiaobjektide parimad ehitajad. Seejärel kõneles Eestimaa Kommunistliku Partei Keskkomitee esimene sekretär Karl Vaino. Seitsmes Vaino tegi teatavaks, et Eesti NSV ministrite nõukogu andis Tallinna kultuuri- ja spordipalleele Vladimir Ilits Lenini nime. Valmis ju see unikaalne rajatis Lenini 110. sünnijuubeli aastal.
Ta oli ikka linnahall, ega keegi praktikus ei kasutanud seda Vladimir Iljitši Lenini nimeline kultuuri- ja spordipalee. Ikka oli linnahall nii kui tänapäevalgi ja ikka linnahall. Ja selleks ta jääb. Hall. 1980. aasta juulikuus tähistati enneolematu üliigava kõnemaratoniga Eesti NSV 40. aastapäeva. Et saal kokku kamandatud funksionääridest tühjaks ei valguks, oli väljumine rangelt keelatud. Kõik nomenklatuursed vennad, seal siis veteranid, rahad rinnas. Ja me olime seal mõned ajakirjanikud ka telest, olen mina aegades üks, kes seal oli. Aga me olid pressi pääsmed. Ja siis hakkasid kõigepealt televisiooni juhtkond, et no, ma tean, et Raimond Penu oli siis komitee esimus. Tuli kohe, et kui ma ei sa said selle pressi pääsmed, ma tahaks välja minna korra. No, juba loomulikud põhjused, aga võibolla oli midagi muud ka, see oleks puhvetisse või. Aga tuli endis mulle pärast ilusti tagasi teisi ka, mis me neist räägime. Aga see on ka ikka täielik jesuiitne, kui seal on see väärikaid inimesi välja ka saalist. Äkki saal jooksid tühjaks. Aga see kestis mingi 6 tundi ja kõik rääksid ühte seda sama juttu. Разрешите, дорогие товарищи, выразить Центральному комитету нашей Ленинской партии, Президиуму Верховного Совета СССР и Советскому правительству, лично Генеральному секретарю ЦК КПСС, председателю Президиума Верховного Совета Союза СССР, товарищу Леониду Ильичу Брежневу искреннюю признательность и самую горячую благодарность за теплые слова приветствия, которые только что Jaa, onki kuulda, siis tähendab meie heli, mis siin tehakse siin ühes kindlas punktis, küllalt konkreetne punkt peab olema. See näitab, et see klassikaline Kreeka-Rooma amfiteater on enam täpselt ehitatud, kuigi pooled ehitajad olid purjus, nii palju kui ma seda ehitusprotsessi lõpupaasis nägin, et ta ikkagi konsenteerib ja peegeldab ilusti see keskele tagasi. Et see poolkaar on geomeetilises mõttes tundub kaunis täpne olema. Ja toimib. Ei ole kuugi kadunud vaatamata, et saal on 6 aastat käigust väljas. Tuli linnali tööle siis, kui selle kontsertsaali kohal
puudus lagi ja saalis olid 5 ekskavaatorit. Päike paistis ja linnud lendasid. See oli novembris 1979. Olin siin tollaegses linnali koosis üks esimesi isikud, kes siin ametlikult tööle võeti ja palgal oli. Oleme siis hetkel siin kontsertsaali heliloosiks tolle nimetati. Siin asusid siis mikserpuldid ja kõik vajalikult kommutatsiooniseadmed, millest riismed siin juures olul pildil võib näha. Ja siis helitehnika teenistuse tööruumid, kus siis inimestel oli koht, kus olla. Need olid siis niinimetatud tehnilisel galeriil. Tehnilisel galeriil asus ka palju teise ruume, valgusprojektori loosid, tõlkeseadmete loosid. Siin linnalis oli sisetelevisioon, mis teenindas ka nagu üritusi. Ja sest siin tööd tehti ainult siis, kui olid üritused või ürituste proovid. Siis helirežissöörid ja nende abid, helitehnikud, insenerid. Sellised lood siis. Mina sattusin siia 83. aasta 1. septembril, läksin nagu kooliga. Ja siin ma olen olnud põhimõtteliselt siis nüüd kuni selle tänase päevani. Ja selle aja jooksul ma arvan, olen ma nüüd siin näinud igasugu asju. Ettekandeks sai sõna Eestima kommunistliku partei keskkomitee esimene sekretär Karl Vaino. Дорогие товарищи, в эти торжественные и волнующие минуты разрешите от имени всех вас, всех коммунистов, всех трудящихся Советской Эстонии выразить Центральному комитету нашей Ленинской партии, Совету министров Союза СССР, ВЦСПС и ЦК ВЛКСМ нашу самую искреннюю и сердечную благодарность за высокую награду присуждения Республики Красного Знамени. Pidulikku koosolekut tervitas kommunistlike noorte ja noorte delegatsioon. Kui vaadata neid üritusi, mis selles majas toimunud on, siis on täiesti uskumatu ampluaa 80. aastatel standardsed, tüüpilised, nõukogulikud propagandaüritused. Ja nüüd olukord muutub kindlasti 80. lõpul seoses Eesti uuenemisega, kus linnahallis toimuvad ikkagi äärmiselt mõjuvad ühiskondlik poliitilised üritused. Olles ise ka nendel osalenud, ma julgeks öelda, et vabadusel on oma lõhn olemas, vabaduse lõhn on täiesti unikaalne ja 1988-89 paljudel linnahalli üritustel oli täiesti uskumatu lõhn. Esimest korda on rahvarinne silmitsi iseendaga. Täna ja homme näeme me end just nagu peeglist, mis nägu me õieti oleme. Selles seisneb rahvakongressi tähendus meile enestele. Suur on tänase päeva tähendus ka Eesti rahvale, Eestima rahvale
kes tahab teada, kui võrd ning kui otsustavalt rahvarinne kajastab ja kaitseb tema huvisid. Bertolt Brecht on öelnud, kes ära minna võivad, mingu minema. Ei massa paluda, et nad jääksid, jääma peavad ainult need, kes ei või ära minna. 16. november 1988, kui Eesti NSV ülemnõukogu oli vastu võtnud suveräänsusdeklaratsiooni, üle 5000 inimese ootas pikki tunde, millal Toompealt siis ülemnõukogu saadikud alles pisut enne keskööd kohale jõudsid. Aga isiklikuks minna, siis minu jaoks kõige meeldejäävam on 1988 august Eestimaa rahvarinde üritus Stalini poliitika ja Eesti. Tookord ma jõudsin kuskil 3:30 kohale, kell 3 pidi üritus algama. Linnahalli ukse taga olid sajad ja sajad inimesed, kes enam sisse ei pääsenud. No hinnanguliselt on öeldud, et 11 kuni 12 000 inimest. Aga rahulikult muidugi teha. Ma mäletan, et sajad inimesed ei pääsenud sisse. Ma kuidagi trügisin uksele lähemale, ukse lähedal veel lõikasin, et laske mind läbi, mul on vaja esineda siin täna. Selle peale keegi selja tagant tõikas, me kõik tahame täna siin esineda. Ja kuidagi 5-6 minutit enne kolme, siis kuidagi olles ka natukene läbi tuuseldatud ja räsitud, sain sisse, viidi ruttu lava taha, et jõudsin vaevalt natukene pintsakut ja lipsu kohendada, kui tuli kohe-kohe ka lavale minna. Rahvarinde poolt Tallinna linnahallis korraldatud poliitilisel koosolekul Stalini poliitika Eesti öeldi sama, mida aasta Eesti Irvepargis. 1940. aastal Nõukogude Liit faktiliselt okupeeris Baltikumi. Ja teiselt poolelt ka siis eriti just linnahalli ümber toimuvad interliikumise mitmed suured miitingud oma 6000, oma 7000 osavõtjaga. Just need rauterööpmed, mis seal linnahalli kõrval on, need rauterööpmed, kui ka teatav sümbol seoses interliikumisega on ka noh, väga selgelt meelde jäänud. Lenin dal vam miljon rublei zolotyv. A esi ty fašist, tak ty dumaj golovoj. Fašist nikogda nikogo ne kormil. Очень скоро мы построим город из надежды нашей мечты. Малина, липс, лапс, сенг, малина, липс, лапс. Pole ammu näinud? Ei ole, jah. Aga kõik näete hea välja. Jah. Kaua me siis näinud ei ole? Me ei ole näinud. 6, 7. 2010 jaanuar käsin ma viimati siin. Jah, oot nüüd. 7 aastat. Saab. 7 aastat saab. No, seda lavada, kust ma mäletan ju väga hästi, sellepärast, et nii palju oli kontserte ja nii palju oli tarvis neid esinejaid siit sedasi välja lükata, sedasi keskus tuleb vasakult või paremalt siis ühenduse pidamine saaliga ja garderoobidega. See oli pööraselt palju on neid asju olnud ja ma mäletan üks Ameerika jazzpianist Dave Brubeck, kui ta siin käis, siis noh, see oli kuskil 80. aastate keskel seal ja siis oli meil väljamaalt oli üldse nii vähe esineid ka ja siis oma kasina inglise keelega, kuidas ma närveerisin ja mul oli nii hea meel, kui Dave Brubeck ütles, et hello, hello ja peale selle hello ei osanudki rohkem midagi ütelda.
Nii, see on meie kuulus lava. No ja. Issand, kui palju neid on olnud siin lava peal. Ma ei tea, tuhandedist küll edasi. Tuhanded, jah. Ja missugust muusikat, sümfoonilist, klassikalist, folkmuusikat, rocki, räppi ja lille peod, missugused uhked issakene sümfooniorkester mängib ja siis tehakse maailma ilusamaid lille kompositsioone. Missugune luksus, seda vist iial enam tagasi ei tule. Tore, ilus aeg oli ja noh, loodame, et läheb jälle ilusaks. Peab ju lootma, eks? Kui tuli need äk mis ära kõr, kus meil üks kohal on, mis üks jätku näin. What? And ladies there. Ladies there, rumpa vaid. Härra toite kergemaitses tal kaunis. 80. alguses istusin ma kuskil siin, mäletan selles blokis ja vaatasin lavastust Savoy pall. Juba toll ajal oli tegelikult teatritel ja kontsertsaalidel vaja leida kohta, kus saaks suuremale massile esineda, sellepärast, et selle tulemusele oli ka piletid odavamadeks ja Estonias, kus nad seda suurepärast etendust mängisid, nad lihtsalt ei suutsud seda rahva vastu võtta. Kui tantsib saali, see elegante baas, käib üklotaalis, kus elab pülse kaunis daam. Ma arvan, et kõige rohkem teab Eesti rahvas seda saali nende lavastuste järgi, muusikalid järgi, mida tegis Schmidt Brüss. Sa võiksid aga mikri praegu ära panna. Nukuteater oli 2004. aastal väike teater ja seal oli see põhiprobleem, et näitlejad tahtsid ka suurele lavale saada ja siis ma mõtlesin, et tooks nad siia linnahalli lavale. Ja meil õnnestus siin teha musical Grease, mis on siia maani absoluut publiku arvu rekordiga. 98 000 inimest käis seda vaatamas. Kunagi headel päevadel on meil siin olnud 27 rentniku, kuna postkast on nii palju. Algus oli üks suuremad, oli EVTV stuudio oli meil praegune TV3.
TVTV oli meil siin jah, suht kauaegne klient. Siit läksid neil saated eetrisse ja... Ja siit nad lõpuks ka kolisid minemagi, kuna pinda jäi väikseks. Ja no ja praegu on järgi jäänud veel meie elisalvestustuudio ehk Matrix Studio. Lisaks siis põhitegevusele, mis siin tollaksed helitehnikameed tegid ehk kontsertide ja ürituste helindamisele toimus ka paraleelselt siis salvestustegevus. Siin tehti igasugused variante olnud, kontsertide ülesvõtted ja nii edasi mitme reaalselt. Ja siis päris salvestustegevus sai, nagu öeldakse, 100%-liselt tuule tiibatuse tolla. Ehk siis tuntakse ka linnalis studio. Ta toimis seni, kui see Linnaelandis kontserttegevus hakkas siis vaibuma seoses Eesti taasiseseisumisega ja suured vene artistid kadusid ära. See kontsertsaal hakkas siis kiratsema kontserttegevus kuni 2000 aastate keskpaigale. Ja siis tekis olukord, kus tolleaeg Linnaeli juhtkond siis nägi variantina natukene vahendit teenida, siis müüdi see salvestustuudio sisustus ära. Noh, kuna ma olin selga tegelenud, siis ma pingutasin, laenasin raha kokku ja siis ostsin ära. Ja peale seda siis lahkusin linnalist töölt ja siis muutusin linnali üürilisek, üks paljudest üürilistest. Viimane üritus oli meil 2009 detsember, vist oli 27. oli loodusfoto ja pärast seda läks see maja kinni. Nüüd on seisnud nii kui ta seisnud on. Vähemalt on ta nii palju säilinud, et öeldakse, et praegu saab sellest veel asja. Ja tundub, et nüüd on hakanud jää sulama, jah, et vast ehk hakkab midagi toimuma. Nüüd panen teie ette siis lõpphääletusele Tallinna linnavolikogu otsuse eelnõu Tallinna linna halli rekonstrueerimine OE83. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Poolt 50, vastu ja erapooletuid ei ole, on otsus vastu võetud. Pärast ongi vaja mingisuguseid otsusid mõne ajapärast vastu võtta, et kui sa kuksid tagastu pead. Varsti saab juba aasta täis sellest hetkes, kui me alustasime selle lähteülesande koostamisega, et ma poleks küll osanud arvata, et see aasta nii töine, nii koosolekute rohke, nii palju erinevat ideede rohke ja vaidluste rohke saab olema. See oleks väga hea arvamust. Aga selliste suurte objektide puhul on hästi oluline, et me kaaluksime kõik variantid 10 korda läbi. Hästi ettepanekus, mida juhatus läbi analüüsid. Ülesanded on palju, ülesanded on suured. Me oleme pidanud lõputuid koosolekuid teemal, milliseks peaks kujunema tulevikus Tallinna linnahall. Siia on toodud maailma tipp
absoluutne tippakustik ja Suhisa Toyota, kes on andnud oma esialgse hinnangu. Siin on Erso avanud oma hooaja. Me oleme teinud mitmeid pressiüritusi, et tutvustada ja rääkida, milliseks võiks kujuneda Linna Hall, oma esinduskontserti saali, konverentsi keskuse ja siis selle sadama poolega. Ja see sadama osa siin kindlasti peaks säilima. See on nüüd ainukene sadam, mis kuulub Tallinna linnale. Ja kindlasti tulevikus siin võiks olla kohvikuid hästi palju. Et need vähesed ilusad ilmad, mis meile antakse, et võiks nautida merevaadet, siis saaks seda siin teha. Suurtest rahvusvahelistest arhitektuurikonkurssidest ja näitustest kirjutatakse ja räägitakse meil veel üpriski vähe. Ja ega ka Eesti arhitektide tööd taolistel ehituskunsti suurfoorumitel just eriti sagedased külalised pole. Nüüd siis osavõtt ja kohe ka suur tunnustus. Tunnustus mitte üksnes preemeid võitnud projektide autoreile, vaid kogu Eesti arhitektuurile. Arhitekt Raine Karp, mida endast kujutas Interarch 83? See on üks nendest UIA on rahvusvaheline arhitektide liit paljudest üritustest, mida ta iga aasta peab väga paljudes kohtades ja väga paljude teemade kohta. Peapreemia saanud projekt on meie ees realiseerunult. On seda nüüd päris valmis? See on nüüd väga raske küsimus. Nii suur objekt arvatavasti ei saagi lõplikult valmis. Ja ega ta vist nagu Tallingi päris valmis ei saagi. Otsida ja leida täiuslikkust, selles vist ongi arhitektuuriku kunsti üks põhieesmärke. Ent teel sellele täiuslikkusele tuleb ületada takistusi ja barjääre nii endas kui väljaspool. Suutlikkus selleks määrabki ühe arhitekti koha teiste arhitektide seas. Umbes 10 aastat tagasi, 2006, kui linnavalitsus, see lühikest aega, kui Ratas oli linnapea, siis sel ajal telliti minu käest üks selline põhimõtteline eskiislahendus, mis sellest linnahallist võiks teha. See konverentsi tegevuse põhiosa nagu oligi mõeldud siis panna sellesse jäähalli kehandisse. Veel üks asi, mis ma tolles ajal nagu tegin, et ma siia kõrvale jätsin jahisadama ehitamise võimaluse. Seda arvatavasti vist toovõrd ma arvasin ka, et seda vist ei tule, aga kui arhitekti käest küsitakse, siis ma pean ikka kinsuks asja tegema, nagu ma arvan. Sest kinsvararendajad, nagu Eestis praegu kompeks on, tahavad ikka merd täita, mitte nüüd maad kaevata. Et meri suurem oleks. Tere meeldis. No selle valitsuse nüüd üles. Linnahall on Tallinna linnas väga unikaalne objekt, arvestades tema ajalugu. Lähtulust on ta koostumise käigus mitmeid kordi arutasime neid uusi lahenduskavasid ka hoone algse arhitekti Raine Karbiga. See oli väga, väga meeldiv koostöö, kus kõik osapooled said aimu ja mõistmist ka sellest, mis olid need alused selle algse projekti koostumisel. Akustilises töös see toolide arv ja need peegelduspinnad on tööriistad, eks ole? Mis ta nüüd nagu päriselt nagu... Lähtulessande koostumise protsess oli väga mitmepalgeline. Koostöös siis linnahalli esindajad Tallinna linnajuhtide ja erialaspetsialistide vahel. Võimalike arengukavasid arutati kultuuriväärtuste ametiga, muinskaitse eritingimuste koostajatega, naaberkinnistute omanikega ja rääkimata siis kontserdikorraldajatest, konverentsikorraldajatest, ehk siis inimestest, kes teavad, milliseid nõudeid see hoone peaks sisemiselt täitma. Ma saan aru sellest, kui seda ei suuda nagu homme päev kaasata. Ma tegelikult mõistan, et ei muresid, eks ole.
konverentsikeskus tänasete tellijate soovide kohaselt ei saa enam katta kogu selle hoone mahtu ja seetõttu olemegi pikkade analüüside ja vaidluste lõpptulemus on jõudnud punkti, kus linnahalli suur saal rekonstrueeritakse kontsertsaaliks ja linnahalli jäähalli blokki vajatakse uue multifunktsionaalse konverentsikeskuse saalide blokk. Ja sellega seonduvalt jääb see kogu hoone ikkagi avaliku kasutusse, selle kontsertfunktsioon ja selle konverentsifunktsioon on ristkasutuses. Et selle hoone kehand, selle hoone interjööri objektid ja selle hoone fassaad on kaitse all, need säilitatakse, uuendatakse algseid arhitektuurseid lahendusi arvestades. Ja noh, niivõrd kuivõrdast siis tegelikult tekib selline uus maja vanas formis ja kehas. Ma räägin, me võib-olla saame kokku äkki. Ma usun, et nii lähedal ei ole veel kunagi olnud linnahall oma renoveerimiskavaga. Ja ma arvan ka seda, et see, et vahepeal see seisak on olnud, on korrastanud meie kõikide mõtteid, ka riigiisade mõtteid, et selline maamärk peaks Eestil olema ja siia jääma. Viimane, ma selle nime isegi ei mäleta, kas Kaire Vilgats oli peaosas ja siis oli niimoodi, et oli näha, kuidas seda siit vesi tuli ja saalis lendasid lumehelbed. See ei olnud mitte dekoratsioon, vaid see oli ehtne lumi, mis seda siis sadas läbi. Esietenduse aeg, jah. Vahva. Jah, vahva. Raske on olnud ja rõõm on olnud palju ja muret on palju olnud. Aga nii on elu. Nii on. Et kui majas liikuda ja satud jälle kontsertsaali ja teine kord on vaja ka valgus peale panna, siis tekib ikkagi selline väike nostalgia. Täis maja oli ja aplodeeriti ja siis sa lüksid saali valguse peale ja nägid see massi rahvast, kes siin saalis istus.